Wanda abyogosie chae baganiwe kubwatrana n'abaremi bekemerije chae ase ogukinya engere yabo gukona negetoseni kya Ndizi TV ni go mu director bwezoni ya Muturumensi Dadius Mangenyabe muse aberega kugania abaremi korwase ekewanda kya Nyankoba kubwatia amachiko eliyo kogendera gusaseria yase engeria ye bonus nigo boigo ase getra abaremi gotore chae yabo boikiranu n'amachikare ase boigali irabuna abaremi mbaciye kogenderera kogokera ekeme gusekwegokeria ekemerie kyo yecha muri kito Paul Kapokara no roboti urwasubwime gago kwane ye mase mamunigita sini kiga mu director jiga kurwase kwande kiga kya Nyankoba manyakanite buna mose mangenya kurwase zone ya Muturumensi niga kwerera ekikirete factory jiga kogendera gusaseria chingaki chuburayi bwaye igindukirira e bonus kwenekiwa enyinge kurwaseke wandekiga kya Nyankoba ngendo gya ko yiti Nyankoba ne factory cyonse wa director bayito ntwa ikaransete tuga banga batokore gas tukanyura nka echae igekoneka no buya bwaya quality iko tukaja gusomya bale bibonsi wale Nyankoba ne factory cyonse inga otole chae buya anda gotore chae buya chae koneka se chinse chesko kare chae rengia titora isania chae abantu bakunyu chae nanu nabantu twanya gukina abantu badate chae kero mutogo toru continuously go give go porusia mapata mange kero bana kire week kwa na ngondo kwa rusitriro igo you are guaranteed nge chae nemente na ande quality never sustained igana kekyo nande turamo togore gasi amone board Nyamira board when I was a board member atwa kwarte gasi amo toko semania na bale baitu na bale sensitized mama yedengi tutagate kurengana na mangenya nigagendere ko bagagusegeta barimi na kubabure kubwati alionse bagendere ko bagosumi wase chisemina aho unababoneta gusimeke cyane kugirinda bunenchire ya moyo kwehegenderia na kwenyorera liga selira abakonye tubwate nero yoka tunyerende bunebwendete nande tunyetugere ijana bibike no mwana no gosomi mwana ubiya osengombe nobulise ngombe yao byeta kwatia masawa igaba limbaito ngo ba encourage molendo mutoli ukwana boigo nigo aerere merubilio factory jiga ebwate nenjire ye moyo kweneke buna echaye nejikunyara kabage gokonye kiare kia ankyo no kunyonya in the market is in the market around na uchisko na ande orthodox line ko ntobwate mepango yo to expand area se chae kwa withered tobwate automatic withering machine ya ikojakobe na orthodox line ine njira ya muri kusasi yo ko make bule mbwecha ya bube sustainable igaka acho konya abana baita amana bacho mangenya boigo niga basemiri abarimi utumeka hachinga kieciga embulego tobuya na konyerukiria echa yabo bwoyo oboba bwatokire nenjire ya moyo kweneke buna liga seliga ndichi konyara kabaligo kina na gotigeria ekiwande kigase libaga lyokoba agaya asoko yonia abo bega then became to the last board 98,000 metric tons obwajire 147 inmus wajire imeli ndangani yaje kendo wadi oboyo buri bag ya 50 kilos yebwente ko saw imetimia 6 mpaka 700 and we applied via obona boko mekicha yabangia ande amabia ikagera ko munyato obwonia oso tigabobekwe nemeri akabari necheche in the next 2 weeks korukwerende koru isko narabona riko chalende abari bataranyora banyore omwelyo ni gasingire na gatwabuna oburayi obuye na bukoirira engeri ngiye gocha sabaleme na bwo babuli abarayi bonsi uchakira se jitundu bali gwekase ekewanda wana kibunango bwatana bale nenchire ya moyo kweneke buneke melekeiga ngenyale ko bageko bakonya abana inchi igaba limbaito ngo ba encourage molendo mutoli molendo burayi ko buying center mulendo burayi wole factory chain
nande chae bono bone katoko replace cha to smeke clone chire cha chire kericho clone chire high yielding nane chibate good quality kada usmeke cha to usmeke cha ende once kuripoti gitasini kya wanchete kya Ndizi TV kurugige igahe igase e county ya Nyamira inchego nkuru kwa Polycarp Okara